Hello sweetie khan, apni khan ke sob te welcome kuri ase notun video te. To apni khan notun ase koile to channel te support kuribole napahoribi. To first moikhan ena khobor huna to NSCN-IM pra ceasefire break kuribo. Kuri kena tai khan hatia uthai kena India ke against ena khara hobo, enaka hunise, tai khan jongol te ghurai jabo, enaka laga khobor hunise. To etu la related aro ekta khobor ena ahi ase ki Mizoram laga Chief Minister tai September mohina te US te jaise koise, jai kena US te speech dia time te tai ena koise koi ase, ekta nation, separate nation hobo tai khan. Tate involve hobole Myanmar laga olop aro Bangladesh laga olop enaka involve kurina Mizoram mili kena ekta alag nation hobo. Etu tu Christian nation hobo. Enaka speech dise koi ase. To etu speech tu September te dise. Hoile bi etu speech viral howa tu November mohina, etu mohina te viral hoi jaise ena koi ase. To etu tu Joe Biden laga kam hobo. Tai former president ase tai. To Donald Trump olai ja karne tai khan olop enaka bia kam kuri dibo. Enai kobo Nagamese para olop kiba enaka bhabna kuri kena etu viral kuri ase. Manu khan ena bi koi ase. To etu moikhan karne kina relate ase koile to etu separate nation mangibole to India lagai ase Mizoram bi. To India te bi effect kuri ase. To at the same time moikhan jani ase NSCN-IM tai khan ceasefire kurina bi mangi ase. Ceasefire break kuribo kurina India against tai khan hatia uthai kena India ke ralai kuribo. Eneka ralai kuri kena eneka thakibo. Eneka laga bui laga nishina jongol te ena thakibo. Eneka khobor di ase. To etu khan sob saise koile to etu bi India ke effect hobole ase. India under te etu khan kam kuri ase kuribole. To etu khan separate hobole laga koa toh moikhan jani ase. ENPO area bi koi ase, Eastern Nagaland khan bi separate tai khan mangi ase. To etu khan sob milise koile toh ekta time te etu bar toh eneka hoi ase. Kile mane viral bi November te hoise, aro ceasefire bi etia ceasefire break kuribo karne NSCN-IM pra India khan ke challenge kura bi November mohina te. Aro eni jani ase ENPO khan bi eneka. To India te separate hobole laga ekta time te sob eneka ola karne tai khan bishi etu opor te bishi kiba hoina koi ase. Etu kun laga hath hobo na eneka pura geopolitic tu pura eneka hoina mix hoina ase. Ekta nohoina sob alag alag jaga te demand kurina etu tu ekta etu behind tu ekta mastermind ekta hobo niki koina eneka search jai ase. To etu opor te apni khan ke bi ena khobor ani di ase. To at the same time tai khan hosa bi eneka manu khan ekta ekta manu laga mastermind pra ekta plan kuri kena eneka eke logot te exercise kuribole, eke logot te eneka kadam uthabole laga luise na, na eni alag alag laga bhabna kuri kena statement dia ke eneka eke logot hoi jaise. Eku etu khan eku najani na ase. To sai thako etu opor te bi notun update ena kiba kiba aise koile moi bi aro koi thakibo.